L'étreinte émeraude de la forêt amazonienne retint son souffle alors que le crépuscule s'installait. La lumière du soleil, filtrée à travers une canopée si dense qu'elle semblait tissée de fils d'émeraude, abandonnait sa domination à la nuit qui s'avançait. L'air, imprégné du parfum musqué d'un million de fleurs invisibles, vibrait de la symphonie invisible des créatures se préparant pour leur danse nocturne. Ici, le long du ruban sinueux du fleuve Amazone, une légende pulsait au rythme du courant, la légende du Boto. Il n'était pas un dauphin de rivière ordinaire, ce Boto. C'était une créature née du clair de lune et du mystère, un métamorphe incarnant l'essence même de l'Amazonie. Le jour, il était une ombre argentée et élancée, glissant sans effort à travers les eaux sombres. Son corps puissant, une éclatante lueur sous la lumière tachetée, naviguait les courants traîtres avec une grâce démentant sa force immense. Mais lorsque la lune, une perle vigilante dans le ciel de velours, projetait sa lueur argentée sur la surface de l'Amazone, une transformation se déroulait, à la fois saisissante et terrifiante. D'un coup de sa puissante queue envoyant des ondulations dansantes à travers l'eau, et un tourbillon de clair de lune semblant scintiller d'une magie d'un autre monde, le Boto abandonnait sa forme aquatique. Il apparaissait sur la rive illuminée par la lune, une vision qui pouvait couper le souffle même aux chasseurs amazoniens les plus chevronnés. Sculpté de la riche terre de la forêt tropicale, sa peau conservait la chaleur du sol fertile. Ses yeux, comme des galets d'obsidienne polie, détenaient la profondeur de minuit amazonienne, une profondeur qui semblait percer l'âme de quiconque osait les regarder. C'était le Boto à son plus dangereux. Sa voix, aussi douce et séduisante que l'Amazone elle-même dans le calme avant la tempête, pouvait tisser des récits capables de faire s'évanouir même le plus sage des chamans. Des promesses d'amour et d'aventure coulaient de ses lèvres comme un nectar mielé, des séductions murmurées dansant sur la brise humide sous le regard attentif de la lune. Nombreuses étaient les jeunes femmes, captivées par son charme et la beauté enivrante du Boto transformé, qui, dit-on, le suivaient au cœur de la forêt tropicale. Mais le chemin qu'elles empruntaient n'était pas pavé de pétales de rose et de clairs de lune. Il les menait à la pirogue enchantée du Boto, un vaisseau taillé dans un seul et immense capoquier amazonien. Le bois, poli à une brillance miroir, semblait scintiller d'une lueur surnaturelle sous la caresse de la lune. En montant à bord, les femmes disparaissaient dans la nuit, ne laissant derrière elles que l'écho hanté des rires et le doux clapotis des vagues contre la rive. Des murmures parcouraient les villages amazoniens comme la fumée d'un feu mourant. Certains, avec des voix tremblantes de peur et un soupçon de fascination morbide, parlaient d'un destin plus sombre. Ils disaient que le Boto, une créature éternellement liée à la fois à la rivière et à l'homme, offrait à ces femmes une vie entrelacée avec la magie de l'Amazonie. Elles devenaient des Yaras, des êtres magnifiques semblables à des sirènes, qui passaient leur journée à s'ébattre dans les profondeurs du fleuve et leur nuit à chanter avec le cœur des grenouilles et des grillons, à jamais liés aux caprices du capricieux Boto. D'autres, leur voix grave et teintée d'une peur profonde, croyaient que le Boto gardait ces femmes captives. Son allure captivante, disait-il, masquait une intention monstrueuse. Le Boto, selon leurs récits glaçants, attirait ces femmes vers une tombe aquatique, leurs cris engloutis par le courant implacable de l'Amazone. La légende du Boto servait de rappel glaçant pour les jeunes femmes vivant le long du chemin sinueux de l'Amazone. C'était un conte d'avertissement non seulement des dangers qui se cachaient dans les ombres de la forêt tropicale, les jaguars aux yeux brûlants comme des braises, les caïmans aux mâchoires capables de broyer les os, les araignées mortelles cachées dans le sous-bois, mais aussi des séductions murmures de la beauté et de l'attrait de l'inconnu. Mais pour Avani, une jeune femme aux yeux de la couleur de l'Amazone après une forte pluie, et un esprit aussi sauvage et indompté que le fleuve lui-même, le Boto n'était pas juste une figure de peur. Il était un symbole de la magie indomptée de l'Amazonie, une incarnation vivante des murmures qui dansaient sur la brise humide. Contrairement aux autres, la peur n'était pas l'émotion qui saisissait le cœur d'Avani chaque fois qu'elle entendait des histoires du bel étranger qui apparaissait sous la lune. Au lieu de cela, un étrange désir, une attraction aussi indéniable que le courant de l'Amazone lui-même, tirait sur son cœur chaque fois que la légende du Boto était racontée. Une nuit de pleine lune, sous un ciel embrasé par un million d'étoiles scintillantes, Avani se retrouva attiré vers la rive du fleuve comme un papillon de nuit vers une flamme. La mélodie hypnotique du Boto, portée par le vent nocturne, emplissait ses oreilles. C'était une chanson d'amour et de désir, une mélodie qui parlait d'un monde au-delà des limites de son village, un monde rempli d'aventures et d'une beauté inimaginable. Avani, son cœur battant un rythme frénétique contre ses côtes, s'approcha prudemment du bord de l'eau. L'air scintillait,
L'anticipation crépitait autour d'elle comme de l'électricité statique. Puis, il émergea de l'eau baignée de lune, le Boto, une vision qui coupa le souffle à Avani. Son sourire, aussi captivant qu'une symphonie de lucioles amazoniennes, envoya un frisson le long de sa colonne vertébrale. C'était un sourire promettant des secrets inédits et des désirs interdits chuchotés. Pourtant, au milieu du charme indéniable, Avani vit une lueur de quelque chose d'autre dans ses yeux d'obsidienne, un soupçon de solitude, un désir qui reflétait le sien. Avani, parla le Boto, sa voix une caresse envoyant des frissons à travers son corps. Il connaissait son nom. Comment? Un froid serpentait en elle, mais il était rapidement surmonté par une étrange sensation de destinée. Qui es-tu? La voix d'Avani, à peine un murmure, tremblait dans l'air humide de la nuit. Je suis le Boto, répondit-il en s'approchant, la lumière de la lune scintillant sur sa peau comme des émeraudes éparpillées. Et toi, Avani, est la réponse à un désir qui me hante depuis des siècles. Il tendit une main, son toucher envoyant une étincelle d'électricité à travers elle. Avani regarda sa main, puis de nouveau dans ses yeux envoûtants. Les histoires murmurées à voix basse résonnaient dans son esprit, des récits de femmes disparaissant dans la nuit, ne revenant jamais. Pourtant, l'attraction qu'elle ressentait envers lui était indéniable. « Que veux-tu de moi ?» demanda Avani, sa voix à peine un murmure. Une lueur de tristesse traversa le visage du Boto. « Pas ce que tu penses, répondit-il. Je t'offre un choix, Avani. Une vie au-delà des limites de ton village, une vie remplie d'aventures et de merveilles au-delà de tes rêves les plus fous, mais cela a un prix. » Il désigna sa pirogue enchantée, scintillant comme une créature mythique au bord de l'eau. Le regard d'Avani alternait entre le captivant Boto et le vaisseau promettant une évasion de l'ordinaire. La mélodie de sa chanson s'intensifia, tissant un sort menaçant de défaire sa résolution. « Quel prix ?» demanda Avani, sa voix teintée d'une pointe de défi. Le sourire du Boto devint énigmatique. « Il y a beaucoup de choses qu'une créature de l'Amazonie peut offrir, dit-il, sa voix un murmure bas. Mais la liberté, la vraie liberté, a un coût. Es-tu prête à le payer, Avani ?» Avani se tenait au bord d'une décision qui changerait sa vie pour toujours. Les murmures de peur et l'attrait de l'aventure se battaient en elle. Allait-elle succomber au charme du Boto et monter dans la pirogue enchantée, s'aventurant dans l'inconnu? Ou trouverait-elle la force de résister à la magie de la légende la plus captivante de l'Amazonie et retournerait-elle à la sécurité de son village? Alors qu'Avani regardait dans les yeux du Boto, la lune, observateur silencieux, projetait une lueur éthérée sur l'Amazonie, et la réponse, comme les profondeurs du puissant fleuve lui-même, restait enveloppée de mystère.